Turanasaba kandi iyi nama guhamagara indi nama yihutirwa ishobora gufata indi ngamba zikomeye zo guhagarika iri terambere ribi, harimo n'igihano cyo guhagarika intwaro ndetse n'ibihano by'ubukungu, hagamijwe gukumira ibikorwa bya gisirikare bikomeje gukorwa binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga, by'umwihariko itegeko nshinga rya ONU. Turasaba kandi gushyigikira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ibihugu biyikikije mu bikorwa bihuriweho byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro, hubahirizwa byimazeyo imipaka mpuzamahanga yemewe. Hanyuma turasaba kandi kongerera imbaraga uburyo bwo kugenzura no gukurikirana mu rwego rw'akarere, hagamijwe kwandika ihohoterwa, gukumira izamuka ry'intambara ndetse no kongera kubaka icyizere. Uburundi buramenyesha iyi nama ko bwafashe mu buryo bukomeye cyane igikorwa cyo guterwa ibisasu byaturutse mu Rwanda ku itariki 4 Ukuboza ku butaka bw'u Burundi muri komine ya Cibitoke. Ibyo bitero byakomerekeje umugore n'umwana. Ibi rero tubifata nk'igikorwa gikomeye cyo gushotora kigaragaza imyitwarire y'ubushotoranyi, kandi turabyamagana bikomeye. Reka mbisobanure neza. Kwihangana bifite imipaka, kwihangana bifite aho bigarukira. Niba ibi bitero bidahagaritswe, bizagorana cyane kwirinda ko habaho intambara itaziguye hagati y'ibihugu byombi. Uburundi ntibushobora na rimwe kwihanganira guhonyorwa kenshi ku busugire bwabwo, kandi Uburundi bufite uburenganzira bwo kwirwanaho hakurikijwe ingingo ya 51 y'itegeko nshinga rya ONU. Uburundi kandi bukomeje kuba umufatanyabikorwa wizewe mu mahoro n'umutekano w'akarere, kandi bwubahirije kurinda abasivile mu cyubahiro mu bikorwa byose bwagizemo uruhare. Ariko ntibushobora gukomeza kwicecekera mu gihe bwibasiwe, mu gihe abaturage babwo bagabwaho ibitero, cyangwa mu gihe umutekano w'imipaka yabwo ubangamiwe. Ubutumwa bwacu rero kuri uyu munsi ni uguhamagarira gufata ingamba zikomeye ku ihohoterwa ryagaragaye, ndetse no gufatanya mu bikorwa bifatika kugira ngo uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane muri Uvira, bushobore kubona amahirwe y'ahazaza huzuye amahoro.